Bonjour à tous et à toutes, aujourd'hui je vais vous montrer les deux animaux les plus mignons du monde, c'est parti. Voici le blob, il est très mignon, surtout sa tête on dirait un punching ball, et en dernier le no-name, le nom n'est pas très beau mais l'animal oui. Cette vidéo est très courte car je dois aller m'acheter la nouvelle voiture Tesla et que je n'ai pas que ça à foutre de dire de la marre de lol. Bye.